Haimena je ting hegî mai zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne nemai keramkeu zie 13 tingkum kum 2024 kam mai ting hegî gu kedeirei ngka i ne Zeme ka gene haimena hang paulia gai ra de lei. Indiaram kedei gu Defence Minister Rajnath Singh ne sa ze, Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi du publicme ne kancha tane pa ne Prime Minister ta bam ze pung ze bam gu lei ze sa lei. Zai chirmak ze naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election ge du BJPme ne dui wang dai di zenane Prime Minister PM ne tew gu zai chirmak ze wang kakedaibe election ge du dui di nane Modi ne pa ne Prime Minister ta bam ze pung bam gu lei ze kacheu lei. Bihar State ge RJD Party Tejaswi Yadav ne sa ze, Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi ne pa ne Prime Minister ta bam pung ze tingkum kum 17 tew ze bam leu se du nokri pei lakbe ria ze Bihar State ge i ne keu 17 lungki gene nokri pei gai lei ze Tejaswi Yadav kacheubepeu ne sa de lei. Madhya Pradesh State ge tingsia zai tingrui ka'nchibe gene mâ helei ramme helu ge zai hening ge sau gaibe ramme kekiebe tew'nsia tuan di lei ze sa lei. Pelam zane tingrui ka'nchibe zai tingkai gui ka'nchibe runne mak ze kesak tukeu ka'ngkibe ziegene mâ helei misuangga ze tew'nsia tuan di lei ze kacheu lei. Punjab State ge private school gene napoine chang 8 ze 905me du ze government school ge entry tew gai de lei ze sa lei. Misa Bharti kacheube pui pesam siabe tak ze chunage social media ge tatsang ze lamui lei ze kacheu de lei. Misa Bharti kacheube pui ne sa ze, mau mak ketew ze pe gu partyme ne government tâ tei ra ngau lei dezai nane Indiaram kedei gu chunage baudipei Prime Minister tew ze bamme peu PM Narendra Modi du ze nîm lu ze kebangki ge kai gu lei ze cheu zai chirmak ze BJP ge leaders kedi kedime ramme du du nîm lu ze kebangki ge kai gu lei ze Misa Bharti kacheube pui ne sa de lei. Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal du EDme ne nîm nibe chângge chunage Atishi kacheube pui ne sa ze, Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal du nîm lu ze kebangki ge kai nibe ziegene Delhi ge publicme ndaiki ga ze penui lungtew mei penui rata mei kacheube ze Lok Sabha election gu vote to mai dezaine BJP partyme chî zai ningdau gu lei ze Atishi ne sa de lei. Lok Sabha election hanggene namai keramkeu hezie 13 mai ge Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi Rajasthan State benai a Jammu and Kashmir ge road show tew ze program ze bam gu lei ze sa lei. Bihar State gu Chief Minister Nitish Kumar naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election gu campaign tew ze gari kedibe bus gene railangbe road show tew zai chibe gene gari gene railangbe campaign ze du tew gu lei ze kacheu lei Nitish Kumar ze. Aam Aadmi Party gu leaders Manish Sisodia du peting ketiebe gene sharab niti case lam gene pechu EDme ne nîm lu ze pa chunage Tihar Jail ge lamui de lei. Zai Tihar Jail ge pa ne bam lu ze naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election gu campaign hanggene pechu mpatpat kai ra hangge kie zai kiam de lei ze sa lei. Zai chibe lam ge keramkeu hezie 20 mai dezaine hesam rambe ki gene hesam ze ram gu lei ze kacheu de lei. Aam Aadmi Party, Atishi kacheube pui ne sa ze Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal du EDme ne nîm ze mâ du proof zai penui taige mâ du praman ga ze nîm kau lei ze sa lei. Naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election ting dezaine anui mobile ge teitatew ze mobile ge recharge kaibe li ze nto ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Zai chibe mobile recharge li ge ze kecheîne kantobe mak ze 17% riagumbe nto ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Zai mâ ngkapaume ne sa ze 4G gu recharge li ane cham zai 4G gu recharge li gene 5G tei ma ane anui recharge tew gai dezaine kechak rangkâng ze lu mekeu gu lei ze sa lei. 5 gene gene 10% riagumbe zai chirmak ze naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election ting dezaine recharge li ntua ra nnum gaibe ge ze Airtel gu recharge ge ze kechak rangkâng kang 55 ntua ra hangge nnum gai lei ze acheu zai Jio ge du kechak rangkâng pelane ntua ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Zai Indiaram kedei ge chunage anui mina kekieme teitatewbe zai teitatew ngkielangbe Airtel, Jio zai chirmak ze Vivo benai a BSNL aibe SIM pezat kecham kechambe zat medai teitatewbe ge ze peli ze hung ra ntua ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Goa Vasco kacheube bam ge heleumena poine tingkum kum 5 kau ze gang rape tew lu ze pakeringbe je tew ngga ndi de lei ze sa lei. Zai chibe napoine du ze lame ne tuâdau lei ze sa lei. Zai chibe lam ge chunage Vasco policeme ramme kedi zai keme ze lamui lei ze cheu zai chibe kedi zai keme rabe hanggene mina hang mengeume du du chuna nîm lu de lei ze sa lei. Namai CBIme Kavita kacheube pui du ze kedi zai kemat gu lei ze sa lei. CBIme ne Kavita du ze hezie mengeu ne gu remand ge lu lei ze sa zai Kavita ze peting ketiebe gene EDme ba ge bam bam da kane leuse du chunane CBIme ne nîm lu ze CBIme namai ge pechu kedi zai kemat gu lei ze kacheu lei. Israel kedeime menai Hamas kedeime kakge peting ketiebe gene herei kandibe herei ze bambe kakge chunage Iran kedeime Israel kedeime peireige attack tew ra hanggene border ge missile pe peireime ne puak ze kapeume ro ramme misongga ze teiwang gai lu ze lamui lei ze sa lei. Zai chirmak ze Israel menai a Iran kedeime kakge chunage keleu rabe suage America kedei gu President Joe Biden ne du Iran kedeime du ze Israel kedeime peireige attack tew mak ra hangge rang gai de lei ze sa zai chirmak ze penui ne hereitewbe meru ramme border ge teiwang gai ze bambe du du mpat gai mak ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Zai chibe kakge Indiaram kedeime chunage Israel ge bamme ramme du du helialiame tebeitew nrui mak ra hangge du rang gai de lei ze sa zai Indiaram kedei gene mina chang seruk riagume du ze Israel kedei mâtâtew ra hangge lang gai ramme du du lang mak leune yi lei ze Iran kedeime ne rang gai de lei ze sa lei. Naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election suage Maharashtra BJPme ne action kedibe lu gai de lei ze sa lei. Campaign list gene CM Eknath Shinde benai a Deputy CM Ajit Pawar ji ze lutuan di de lei ze kacheu lei. Namai keram keu zie 13 tingkum kum 2024 kam mai ting hegî gu kedeirei ngkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mikpui nsangne pi gai zai ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.